Maksudnya kita kalau masalah imam jangan kita pekewu-pekewu, jangan kita tawaduk-tawaduk Bukan tempatnya kita tawaduk oh kamu sajalah, kamu. Padahal kita tahu kita lebih alim daripada dia, lebih mahir dalam baca Al-Qur'an, kita bilang kamu saja, kamu saja enggak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Siapakah yang berhak menjadi imam? Perhatikan hadirin hadirat yang telah subhanahu wa ta'ala. Imam ini adalah uh, jabatan yang bergengsi dalam syariat. Kalau dalam dunia mungkin ya gajinya kecil ya mungkin ya. Tapi kalau dalam syariat seorang menjadi imam ini predikat yang tinggi. Maka tidak sembarang orang boleh jadi apa? Imam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan persyaratan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ummukum aqra'ukum alkitabillah. Yang jadi imam adalah yang paling mahir baca Al-Qur'an ya. Tidak boleh sembarangan ya. Ya. Kalau ternyata Islamnya sama yang paling paham tentang sunnah ya artinya ya tapi yang paling pertama adalah yang akra'uku muli kitabillah. Yang paling mahir tentang apa Al-Quran. Dengan syarat dia tahu tentang fikih-fikih berkaitan dengan imam. Ya, fikih-fikih berkaitan dengan dengan imam. Misalnya, ada dua orang. Yang satu dia fakih, dia ustaz. Tapi hafalannya tidak banyak. Yang satu dia hafalannya banyak dan dia mahir dalam Al-Quran. Dia baca quran enak, didengar. Dan dia tahu fikih tentang jadi imam. Maka ini lebih utama yang satunya. Karena... Dia baca imam berkaitan dengan banyak banyak orang agar orang tentram solat di belakang dia. Yang penting dia tahu tentang bagaimana fikir menjadi seorang imam. Dan ini syarat kata Nabi ya umum akra li kita bilang. Jadi imam yang paling mahir tentang Al Quran. Maksudnya kita kalau masalah imam jangan kita pakai upek Jangan kita tawaduk tawaduk. Bukan tempatnya kita tawaduk. Oh kamu sajalah kamu. Padahal kita tahu kita lebih alim daripada dia lebih mahir dalam baca Al Quran. Kita bilang kamu saja kamu saja. Enggak boleh. Karena Nabi yang suruh pilih yang paling mahir dalam masalah apa? Al-Quran. Bukan masalah tawadu. Itu tawadu tidak pada tempatnya. Ya. Karena misalnya kita lagi sholat. kamu jadi Kita tahu dia lebih mahir dalam baca Al-Quran. Jangan. Atau kita tahu kita lebih mahir. Terus kita dipersilakan. Ah, enggak, enggak. Kamu aja lah. Tawadu tidak pada tempatnya. Kalau anda tawadu di sini, berarti anda menyelisih hadis Nabi. Nabi yang suruh, SAW, Ya umukum akra'ukum li kitabillah. Yang jadi imam yang paling mahir nama apa? Al-Quran. Kalau anda merasa diri anda lebih baik daripada yang anda kenal semua. Yang hadir anda lebih hebat. Ya, udah ente yang maju menjalankan perintah Nabi. Ini bukan masalah tawadu tawaduan, tapi ini perintah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena akhirnya kalau ada kita tawadu tawadu, akhirnya yang bahlul yang maju gimana? Imamnya bahlul, kemudian yang, yang di belakang pada gelisah tidak puas ya. Ini salah sendiri tawadu tidak pada tempatnya. Saya pernah lagi safar singgah di di Saudi, singgah di suatu masjid Kemudian ada orang Arab, ada saya orang Indonesia, ada orang Pakistan, ramai-ramai. Kemudian azan dikumandangkan. Terus saya menjadi jadi imam. lihat lihatin ada orang Pakistan satu maju dengan PD-nya. Pakistan Bangladesh atau Pakistan. Keren. Jenggot panjang pakai sorban. wah Basudahlah, insyaallah lah. <laughs> Begitu jadi imam kacau. Kacau ya. Kalau di sini mungkin biasa, tapi di sana kan mereka semua tahu bahasa Arab, mereka tahu tajwid. Jadi ini ada orang dengan PD-nya maju, penampilan memang yang lain kalah ya. Dia <tid> yang paling keren. Jenggot panjang, sorban keren, pokoknya maju jadi imam. Begitu assalamualaikum, assalamualaikum semua protes. <tid yang tersilai> Kenapa tadi ente yang pintar tidak maju ya? Jadi maksud saya masalah imam itu bukan masalah tawadhu tawaduan masalah menjalankan perintah Nabi. Ya ummukum aqra'ukum likitabillah. Aqra'ukum likitabillah. Jadi imam harus yang mahir. Ya, dan kedudukan jadi imam ni bergensi. Terkadang orang dia ada syahwat pingin jadi imam. Dia ada hawa nafsu untuk jadi imam. Kalau memang dia pantas, ya silakan. Tapi kalau dia enggak pantas, enggak boleh. Jangan kita jadikan dia imam. Ya, kecuali memang dia yang punya masjid, ya lain cerita. <gukup> Atau dia yang berkuasa di situ, lain cerita. Tapi seandainya kita disuruh milih, jangan pilih dia. Kita bilang kita kumpul, memang kamu yang paling tua. Karena paling tua itu pilihan belakangan ya. Masih ada yang lebih utama untuk dilihat, yaitu masalah kemahiran dalam Al-Quran. Ya. Karena ada sebagian tempat, sebagian saya pernah pergi ke satu daerah yang jadi imam selalu yang paling apa? Tua. itu ya, tapi kalau tua, kemudian ternyata tajudnya kurang bagus, hafalnya sedikit, ya terkadang baca suaranya nggak kedengeran, ya ini kan mengganggu yang lain. Kasihan, jamaah tidak semangat sholat terawih terus kalau baca terlalu lama, ya. Jadi kita ingin kemaslahatan bagi jamaah. Muad bin Jabal saja ditegur oleh Nabi karena baca terlalu panjang menggelisahkan jamaah. Maka dicari imam yang bacaannya enak. Ya tentu dengan dia juga orang bertakwa dan dia tahu fikih bagaimana menjadi imam. Bagaimana kalau dia batal di tengah jalan, bagaimana kalau terjadi sesuatu, bagaimana kalau gempa. Dia harus ngerti bagaimana kalau dia lupa. Ya, Dia harus ngerti masalah-masalah fikih yang berkaitan dengan imam. Jadi saya ingatkan imam adalah kedudukan bergengsi dalam syariat. Ya. Kedudukan yang predikat yang tinggi, maka tidak sembarang orang boleh menjadi imam. Kata Nabi, Ya umukum akra'ukum li kitabillah. Jadi imam adalah yang paling mahir dalam Al-Quran.